Siemanko, z tej strony Anioł, witam cię na moim kanale. Kolejny odcinek zainspirowany przez was. Cześć, nagrałbyś odcinek dla Peta Nightrock na Syndronie albo Fregar. Chodzi mi o najlepsze umiejętności oraz statystyki Peta, pozdrawiam. Dobra robota, taki materiał uzupełniający o twój materiał o Syndronie. Ptak Nocy jest na tyle ważnym pupilem, że widzimy go praktycznie w każdej parze Syndriona i Fregar. Na ten moment jest najlepiej pasującym petem do tej pary. Z tego właśnie powodu postaram się go pokrótce wam przybliżyć. Ale oczywiście standardowo. Zanim zaczniemy, zostaw suba, łapkę, dzwona. Był to dosyć wymagający film. Będzie mi po prostu miło za docenienie włożonego wysiłku w jego realizację. Lecimy z tematem. Wcześniej wspomniałem, że jest to pet dla Syndriona i Fregar, choć tak naprawdę jest to pupil bardziej dla Fregar, bo to ona podnosi nam ten wskaźnik krytyczny o wiele więcej procent niż Syndrion. A Ptak Nocy jest właśnie pupilem dla legionów, które potrafią uderzać krytycznie. Jak działa Ptak Nocy? Rozwiejmy wszelkie wątpliwości co do tego, jak ten pupil działa. Ten bonus, który tutaj widzicie, nie jest stały. On się włącza dopiero w momencie, gdy ptak użyje swojej umiejętności i trwa przez 7 sekund. I właśnie w czasie trwania tego efektu macie 30% szans na zadanie obrażeń fizycznych, współczynnik macie niżej. W moim przypadku jest to współczynnik obrażeń 44, zależny od szczęścia. Im więcej tego szczęścia bym miał, tym te obrażenia byłyby większe. Jeśli nie wiecie, jakie wasz pet ma statystyki, to wystarczy kliknąć te strzałki i wszystko macie podane na tacy. Czy to dużo obrażeń, czy to mało? Zobaczmy. Para Syndrion Fregar z petem z jednogwiazdkowym talentem może mieć około 77% szans na kryta. Zależy to od szczęścia oraz liczby gwiazdek, jakie posiada talent. Być może 3-gwiazdkowy talent mógłby ten wskaźnik podnieść o ponad 5%, kto wie. Jeszcze nie widziałem 3-gwiazdkowego talentu, ale są możliwe. Tu macie potwierdzone oficjalne info. 3-gwiazdkowy talent jest jak potwór z Loch Ness. Niby jest, ale nikt go nie widział. Jeśli trafisz 3-gwiazdkowy talent, no to co? To możesz pluć sobie w twarz, że zamiast puścić los na jakimś Eurojackpocie, ty łapałeś pety w gierce. 2-gwiazdkowe talenty widziałem, ale to naprawdę bardzo rzadkie. Dlatego zostańmy przy tym jednogwiazdkowym talencie. Taki talent naprawdę może złapać każdy. Czas na trochę matematyki. Jak widzicie, możemy mieć około 3 ataków krytycznych w czasie działania skilla peta i w czasie tych 3 krytycznych ataków mamy 30% szans na zadanie obrażeń. Jak widzicie, z reguły będzie to jeden raz, ale istnieje szansa, że pet nie zada wcale obrażeń od umiejętności lub zada te obrażenia 2 razy. Co jest rzadkie, ale możliwe. Przeciętnie będzie to jednak jeden raz, gdy ten pet zada obrażenia. Tutaj właśnie pokażę wam to na przykładzie raportu. Tutaj mamy ten moment, w którym pupil aktywuje swoją umiejętność i niżej, jak zauważycie, pupil zada obrażenia dwukrotnie, ale jak zejdziemy jeszcze niżej, to nie będzie tych obrażeń zadawał wcale. Są to obrażenia rzędu 1/10 kryta. Nie oszukujmy się, nie są zbyt potężne, ale lepiej je mieć niż nie. Dlatego powtórzę to jeszcze raz. Pupil to dodatek. Co prawda może być bardzo mocny, o czym się za chwilę przekonacie. Może w przypadku 3-gwiazdkowych talentów i umiejętności te obrażenia czy bonus do wskaźnika byłyby jakieś znaczące, ale uwierzcie mi, na ten moment jakieś 99% graczy biega z jednogwiazdkowym talentem. Skoro już wiecie, jak ten pupil działa, możemy przejść do budowania. Sprawdźmy najpierw, czy talent z nagród sezonowych jest warty rozważenia. Super spustoszenie w przypadku mojego peta dałoby 20% więcej szansy na aktywację obrażeń. Gdybym miał więcej szczęścia, na pewno byłoby to więcej procent, ale ile? Ciężko mi powiedzieć. Myślę, że takie 25% szansy przy większym szczęściu powinno być bezpiecznym założeniem, ale polećmy bardziej optymistycznie. Załóżmy, że to będzie 30%. Łącznie mielibyśmy 60%. W czasie 3 ataków średnio pet powinien zadawać obrażenia w prawie 2/3 ataków, więc z tą umiejętnością praktycznie podnosimy nasze obrażenia peta dwukrotnie. Z tej umiejętności, z tego talentu. Przy wysokim szczęściu potencjalnie ten skill mógłby zwiększyć dwukrotnie obrażenia,
mając wysokie szczęście, myślę, że wzięcie tego skilla będzie dobre. Kończąc matematyczne pierdolamento, skoro wiemy, że ten skill jest dobrym wyborem przy wysokim szczęściu, pokażę wam kilka buildów, które możecie zastosować u siebie. Pamiętajcie, że to, czy poszczególne umiejętności są dobre dla waszego peta, zależy od tego, czy wasz atrybut jest wysoki, czy nie. Oto przed wami kilka gotowych buildów, które możecie podjebać, znaczy zainspirować się nimi. Muszę się uczyć tej YouTube'owej nomenklatury. Tutaj mamy pierwszy build pod wzmacnianie Legionu. No i oczywiście, jak widzicie, mamy również uderzenie łańcucha, z tego względu, że działa jak normalny atak, więc może aktywować nasze talenty oraz umiejętności. Na pewno dużym plusem tego buildu jest to, że działa przy każdym ataku i kontrataku praktycznie, a czy jest lepszy od kolejnego buildu, czyli od buildu pod umiejętności peta, ciężko powiedzieć, no bo jest zbyt wiele zmiennych, żeby to wszystko obliczyć. Jedyne, co możemy poobliczać, to mniej więcej obrażenia, jakie pet zadał do umiejętności, natomiast te wszystkie obrażenia, przenikanie obrony, pomijanie życia, jest to trudne do policzenia, bo zależy to od tego, z kim walczymy, z jakimi jednostkami walczymy. Natomiast plusem, tak jak mówię, buildu pod Legion jest to, że nasze główne obrażenia robi jednak Legion, nie pet, oraz to, że właśnie te obrażenia, że te wszystkie bonusy działają praktycznie z każdym atakiem. Przejdźmy dalej. Kolejny build to jest, jak widzicie, build pod umiejętności pupila. Mamy zaciekły atak, super spustoszenie, zombie szpon, gwałtowny zaciekły atak, wściekły ryk oraz ryk krwi, które dają nam współczynnik trafień krytycznych, czyli szansę na kryta. No i zwieńczeniem tego wszystkiego jest mordercze ugryzienie, które może zwiększyć nasze obrażenia od kryta prawie o 100% przy wysokich atrybutach. Jedyna uwaga, którą wam mogę tutaj powiedzieć, że na ten moment, jeśli macie jednogwiazdkowy talent, czyli spustoszenie, to nie warto kupować potężnego spustoszenia z tego względu, że zombie szpon będzie oddziaływał również na zaciekły atak oraz na spustoszenie, a potężne spustoszenie podniosłoby jedynie obrażenia spustoszenia. Teraz wam tutaj przedstawię krótką matematykę przy 3-gwiazdkowych talentach, ile może zadać zaciekły atak. Mając te 462 współczynnika obrażeń, gdy zwiększymy te obrażenia o umiejętność, gwałtowny atak oraz o ząb i szpon, łącznie zaokrąglimy to do 77%, będą to obrażenia rzędu 818 współczynnika obrażeń. I teraz gdybyśmy uderzyli krytycznie tym zaciekłym atakiem, czyli podstawowe obrażenia od kryta to 150% podstawy, tak, czyli są zwiększone o połowę, plus mordercze ugryzienie, czyli te obrażenia będą już zwiększone o 146%, co daje nam obrażenia rzędu 2015. Jak widzicie, na 3-gwiazdkowych umiejętnościach może to być po prostu trzeci bohater w Legionie. Co prawda są to obrażenia w pojedynczy cel, ale no współczynnika 2000 obrażeń to nie ma tutaj jeszcze żaden bohater. Oczywiście to jest bez obrażeń od spustoszenia, bo jeszcze te musimy gdzieś tutaj wcisnąć. No ale żeby mieć wszystko 3-gwiazdkowe, to naprawdę trzeba by się postarać. Natomiast na 2-gwiazdkowych umiejętnościach, które są w zasięgu każdego, będą to obrażenia rzędu 1000 współczynnika obrażeń, co również jest bardzo dużym współczynnikiem, nie oszukujmy się. Bohaterowie niektórzy tyle nie mają, szczególnie epiccy, więc naprawdę już na 2-gwiazdkowych umiejętnościach ta zabawa się zaczyna. Tylko pamiętajcie też o tym, że te obrażenia są zależne od szczęścia, bo macie na nie tam jakiś tam procent obrażeń, no i jeszcze muszą uderzyć krytycznie, ale są to naprawdę duże obrażenia, dlatego tutaj przewagę ma mimo wszystko build pod Legion, ten wcześniejszy, bo ten build działa praktycznie z każdym atakiem. No i mimo wszystko, że tutaj macie ten 1000 obrażeń, tak w tym pierwszym buildzie będziecie atakowali więcej o te, przypuśćmy, nie wiem, 50 współczynnika ataku, co jak się sumuje przez te kilka sekund atakowania, no może być bardzo zbliżone do tego 1000, tak? Te 50 to jest tylko po prostu przykładowe, nie wiem jakie to będą obrażenia, tak jak mówię, ciężko jest to policzyć, po prostu mówię wam to, żeby wam to przybliżyć, czym się różnią te dwa style buildów.
Trzeci build, który wam pokażę, to właśnie taki pod umiejętności, tylko bardziej tanin, bo tamten, nie oszukujmy się, jest dosyć drogi. Tutaj mamy taki tańszy zamiennik, spustoszenie, uderzenie łańcucha, dzikie uderzenie łańcucha, zaciekły atak jest fajny, ja go używam. Zombie szpon z tego względu, że zwiększa obrażenia od dzikiego uderzenia łańcucha, od spustoszenia, od zaciekłego ataku, więc naprawdę fajna umiejętność. Wyjątkowo zaciekły atak, żeby ten zaciekły atak miał więcej procent szans na aktywację, uderzenie w słaby punkt, zwiększamy obrażenia krytyczne, para Syndrion Fregar uderza często krytycznie, więc warto te obrażenia zwiększać. No i jakbyście mieli 8 miejsc, możecie gdzieś wcisnąć gwałtowny zaciekły atak, żeby zwiększyć te obrażenia zaciekłego ataku, albo możecie po prostu pozamieniać jakieś umiejętności. Jest to tańsza budżetowa wersja tego drugiego buildu, ale również może być właśnie traktowana jako hybryda. Możecie tutaj również użyć maniakalnej potęgi, niezłomnego uderzenia łańcucha, wypatroszenia i ciosu w dobrym momencie, które podniesie wasz wskaźnik krytyczny. Fajnym talentem również są wybuchy szału, które dają nam szansę na naprawdę dużą ilość dodatkowych punktów szału. Ja w tym momencie używam właśnie czegoś takiego, jak tutaj mamy na obrazku. I z tego buildu możecie przejść płynnie na build drugi, build obrażeń od pupila, albo możecie zostać na tym buildzie, bo jest naprawdę przyjemny do grania. Ale tak jak mówię, nie lekceważcie tego buildu pod Legion, bo ten build pod Legion może nie robi w jednym momencie dużych obrażeń. On jest bardziej taką kroplą drążącą skałę. Ten każdy zwiększony atak o te, przypuśćmy, 50 punktów ataku może być porównywalny, a być może jest nawet lepsze od tych buildów pod pupila. Szczególnie gdy te talenty nie są dwu- albo trzygwiazdkowe. Na zakończenie, czy warto budować peta z jednogwiazdkowym talentem? Jeśli nie podkręcą szansy na wyższe talenty, to myślę, że warto, bo na peta z trzygwiazdkowym talentem można czekać i czekać i się nie doczekać nigdy. Musicie wiedzieć, że różnica w wartościach między jednogwiazdkową a trzygwiazdkową umiejętnością jest prawie trzykrotna. Podejrzewam, że podobnie to wygląda w talentach. To, czy budować jednogwiazdkowego peta, to wasza decyzja. Różnica z każdą dodatkową gwiazdką jest naprawdę widoczna. Ja osobiście jestem team budować, ale rozumiem również drugą stronę, która woli czekać na te wyższe talenty, na te lepsze talenty, żeby to właśnie do nich rozdać te mocne skille sezonowe. Bo jak dobrze wiecie, póki co nie możemy ich wyciągać. Czy to się zmieni? Nie wiem, ale jeśli się nie zmieni, to wszystkie rozdane skille w przypadku, gdybyśmy chcieli przenieść jakoś te skille, to się nie da, po prostu nam przypadną. I dziedziczenie również wam nie pomoże, gdyż zamienia ono wszystkie umiejętności również z talentem. To tyle ode mnie w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobał. Wiecie co robić, trzymajcie się, elo!